Reka twakire ukurikira nawe suwundi yitwa ndiyo kubgayo Edmond 171 170. Ndabarabukije amahoro y'Imana. Yes, Edmond tutu. Yeah. Umeze neza? Fresh. Bana kabisa. Uri umuraperi? Yeah. R&B. R&B. Yes. Uwahe? Igitego. GTG. Yes. Yeah, Igitego. Waje umanutse? So naje jeudi. Waje jeudi? Okay. Ibintu byeje wabibonye gute? Yeah, ari fire kwe. Dari fire. Waje witeguye sasa no munsi. So God bless. Sawa sawa. Ego twereke cicamo. Uburya siwe wenyene wifuza kumbona jewe narahindutse ihajya n'Imana yifuza ko mpeba icaha yambonye mwo kuva kera kugira ngo ikumpe wewe nafashe urukundo rwawe ndarushira ku munzane ndarupima ibiro ndarupima amakilograma ndarupangira programa bakibaza impamvu nguma ntagata nguma ntigita nguma mvyibuha nkaguma nsa neza ubundi kamengo washize ku murongo ndishira nkiza n'abanyita rurangiranwa honuka umutima wanje ari wawe wogeje uburindi bisangura icaha co kuvanga ubu sifise ubwoba nambaye iwawe sinshaka kubalaya nkeneye kugumana tsafaya kuko nasanze ufise impano bwira abavyeyi bawe yuko nshaka kuzana inkwano njagala mukwano okuguheba no nkunda uburyo unyereka yo love nukuri ndagukunda cane Bernadette mama Bernadette Yes, Bernadette mama we. kuri je reka nk'amanota. Igwa yo ndirimbo. composition Courage. Yeah. Yanditse bien. Terminaison za ko ni za danger za ni za danger petit. Unaimba mzuri unajua unajitahidi kweli. Mezo materminaison za unaimba mapua? Naweza nikarudi sijui. Umefanya vizuri lakini niko nakwambia hizo terminaison ujue kisi ya kujifunza ku materminaison. Terminaison neno umutima unafanya sema mutima. Takorrekti baadaye. So yani neno litoe kisi lilivyo. Yes. Kama kuna n nyuma kwa nini uweke n nyuma? Unanielewa? Kuelewa. Courage dogo. Thanks. Popo. Bernadette. Bernadette we. Umemsikiaje? Esther. Bonjour, yatash. Bernadette. Yari gufuma basavugira iyindi. Njanga nakunda ratu. Thank you so much kuri mwebwe mwese muri live mubandanye mugira partage muracyari bake ladies and gentlemen mubandanye mudukurikirana turi muri preselection nanje ndaririmba competition aho tugomba 20 gusa baronka tike ija muri demi final. Reka twakire ukurikira nawe suwundi yitwa Ndikumana Zawadi. Zawadi. Ni sawa? Sawa. Urazi Kirundi? Ego. Shandi nakunyakirira. Andi mwagi. Zawadi gute? Ni sawa. Uteguye gake? Akaririmbo. Kameze gute? Kichongereza. Andi mwagi. Zawadi uko poa? Yeah, niko poa. Umejiandaa? Yeah. So tuko hapa kwa juu yako. Usisikii oga, usisikii nini?
Twende basi. Tuzawadie. Hiyo miguu imekaa fresh. Mbona utafikiri ni ndefu kidogo? Yeah. That's good. Apple fresh. She works at night by the water. She found a street so far away from my father's daughter. She just wants a life for her baby. All on her own, no one will come. She's gotta save him. She tells him. Uko sawa. Unaweza kuanza tena, anza vizuri. Okay. Yes, wache Acha oga Zawadi. Anza vizuri. Uko sawa, unaimba vizuri. Anza sawa sasa. Pumua kwanza, tia kahewa. Au nikupika maji unyuka maji. Kunywa kwanza maji kidogo. Nikupika maji mama. Sasa tukashuke sauti. Usisikie uoga, jiamini. Jiamini. She walks at night by the water. She gone the street so far away from my father's daughter. She just wants a life for her baby. All on her own, no one will come. She's gotta save him. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all my life. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. No gonna go and have a good life. I'm gonna do what I got you do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna hurt you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna hurt you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Yeah, Zawadi. Yeah. Unajua kama unaimba vizuri? Really? Ego. Thank you. Unaimba mzuri, uko na ni woga tu kama na kamchoko, si ndio? Maybe. Lakini kusema kweli unaimba vizuri. Yes, endelee hizo riaso zako nafanya, hizo practice. Unaimba vizuri. Hata Lina umesantiri Lina? Dada unaimba vizuri jamani. Asante. Uende ufanye mazoezi ya kutosha ili uweze kujua jinsi ya kufanya kutumia technique zingine za kuimba. Thank Ndio you. dada. Asante. Ya kama kisi walivyosema ni mimi naona ni na kutoka kujiamini sana, unasikiza? Kwenda kujifunza nini lakini kwa kweli unasikia sauti nzuri. Una sauti nzuri. Una control kidogo lakini bado hujafika, lakini courage. Merci. Merci. Yeah, good. Ko bien. Yeah. Meisantire manota Andreas. Merci. Encourage, ugendo travaille beaucoup. Surtout souffle. Yeah. Amemgusa Andi. Iko poa. Amekugusa. Afanye tu riaso tu. Lina amepita kule kwenye unapitaga? Ana sauti nzuri. Ni tu question ya kwenda kufanya mazoezi ya kutosha tu. Ya pumzi ya nini? Ya pumzi pia na kujua tu jinsi ambavyo anastahili afuatilie wengine basi kwa kifupi. Akisema pumzi anazungumzia kaogelee, ufanye na mengine yale ambayo Fizo ametuambia na Andi. Ukaogelee, sio ukimbie, ufanye sio kukimbia tu na kitu kingine. Anaimba vizuri lakini asogelee na wengine wanaimba kwa makundi, kwa magrupi, nayo inakuwa inasaidia. Anza kwa anaimba vizuri nyumbani, lakini kuna kuimba kwa makundi nayo inasaidia zaidi. Okay, sawa. Kwa nyie ambaye mnajiandaa kwa ajili ya kuja hapa mbele, basi sauti zenu inabidi zije ziko vizuri. Hicho kitu wanakiangalia sana. Tena walikiangalia toka jana. Leo wanawakumbusheni pia kwamba
mazoezi ni muhimu. Asante sana kwa ushauri huo, nadhani wameusikia. Na asante pia kwa nyote ambao mpo live sasa hivi. Endeleeni kutufuatilia. Tumpokee mshiriki afuataye na si mwingine anaitwa ni mshiriki namba 175. Ndikumana Loic. Sali. Sani umependeza. Ulianguka mdamu we. Umezeneza Loic? Umezeneza kweli. Uraberewe cyane kabisa. Yes. Yego. Egira Mike. Uri mu rapper? Ndaririmba ariko byose urashaka kubikora. Muhira ni? Muhira ni Makamba ariko nsanzwe mba mu Kinamba. Abanyamakamba sasa. Okay. Duhe. Amarira waneye ntabwo nzayibagira waneye igikomere indani mu mutima bya bihe bya kera warabyibagiwe maze urigendera usiga nk'akanuka sinzibagira umwanya nataye wiruka inyuma. Loic. Ofisi kwanza look nziza kabisa y'umusani kabisa. Munakubonye ni direct umusani. Ofisi kandi karirimbo. Gacishemo tumbe. I wanna feel your body go. I'm gonna marry you, my beautiful. Love you go. I will be with you mpaka today. I will never let you. Visugwa yukonza kuomba. Abajama ngongore chindumba. Kibasumba. Kitondo kibondo murondo way. Usanu muhondo. Binisananga ibalo la roketo. Narengi ya mingi. So kinalali namoni osheri ya na komi kizengi pona yo narengi koza na yo. Sasa kaka, unaimba ama uko nalia? Unaimba ama uko nalia? Nakuuliza baba. Mimi gisi naimbaga napenda kutia feelings sana. Sasa kulia ndo feelings. Imba kaka, imba sio ulie, imba. Mimi nakupa chance ya mwisho. Nidi wawe tondele? Cyane. Andika bien tu naho Ushobora kugira iyo nyene ubye nimba ufisi izindi ni sawa. Mugabo dirimba tu. Look hizo dread zako poa mwanangu. Unatisha. Usiwe muoga, si ndio? Wemba fresh, acha uoga, imba, toa sauti vizuri. Unasikiza? Kuimba sio kupiga fujo, kuimba sio kulia. Unanielewa kaka? Hatwagi. She wanna break it blaze with me. Kombare wa morning tonight. Tukunjo bila idadi. High we go paradise. Let me give you one more time. She be Okay, sawa. Courage, ndio. Bonne chance. Sawa. Reka tumwakire ukurikira nawe si wundi yitwa Nduwayo Brian Bellard 178. Hey, what's up? Cool, how you doing? Fine. You good? Mulamez nice. Tumeze neza. Benz cyane. Yeah. kufise morale no musi. Diko sanzwe ndi jeo. Rahi. Kuni melefre. Kama. Umeleje? C'est bon. Uri mu rapper? Ndabikora byose. Duhereza ibyo utegurire.
Go on the mic. Ni ibicishije look Jupiter boy RSR. Iminsi y'akaji, iminsi ya mukaru, iminsi ya tangawizi sinjyayimenya. Ngo yamata imfyufyu, ngo cakivuguto, iminsi y'utuzi dukonje sinjyayimenya. Yo jenikundira yoga, gakarishe gatwika munda. Iyo mbuze nkajya imboga zitoboye zikiza mu nda. Je ninyweraga akayoga gakarishe gatwika mu nda. Iyo mbuze nkajya imboga zitoboye zikiza munda. Hey, shaka kwibera star kujya kwa Escobar mundebere so far musanye amabars nibagiye amacars. I just want more fun nipone n'abafans twibereye ku mucanga twirinze byabisanga by'abamwe baduponda pop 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 pop. Yesu wacu utihunga niwe na undi muganga ungerageza kwipanga kujya kwimijya inanga ndazi imbere nza kwisanga bitakira amabanga ma band boy kumutanga. Yeah, band boy kumutanga. Ni sawa. Neza. Nkunda vibe ya ufise vibe nziza cyane kabisa. Urabi feeling ibyo bintu uriko raririmba. Ufise akandi karirimbo. R&B canke rap. Kushaka. R&B, okay, R&B. Uri foro muri rap canke R&B? R&B ndayikunda cyane na rap cyane. Okay. Brian. Oh. Rondera ikintu wowe uzi nkuko Andy abivuze nimba wowe wumva wikuri fo muri rap tugwirire rap. Numvise que c'est pas mal vraiment. Ngabo raba nimba uri fo muri rap ugire rap. Uri fo muri R&B ugire R&B. Wewe rero ni wowe uchagura. Yes I'm pitchy love nikundira stove jewe meze uko nabwo meze fo nawe umbwira ko utanyiyumvamwo zoguma umbona uko nirira show ari uguhereza ko nayo ubuzima bwo buragoye koko nacaroshe na gato nikubibamo gutyo dushima ibyo turimwo turondera amahoro kuko uri mu bitaro nawe uri mu mahoro urumva nibisa na gato yebaga neza. Chenye mimi napenda uko na vibe, fanya hip hop mwanangu. Hip hop inakupendeza. Uko na vibe ya hip hop, uko na sauti iko na nani. Thanks. Mimi naweza nikakushauri uende kwenye hip hop. Amanota yanjura yasho pile bila ngo niki ngona kaji. Ngo musi wa kaji. Like style nkaranjoyo ka. Musi imboga ngo Sero benshi banzi ndirimba R&B bakatyoherwa kuri R&B. Sinzi rero ngene bimeze bana abantu nyene. Uyu ni R&B, sinzi ko uvugiki. Gusa bafise confidence kadetsa. C'est confidence ya hatari. Ça j'aime ça chez toi. Confidence comme ça ya bien. Tena kuwa na confidence c'est bien. Je te jure. Thanks. Uko rasta sana. Thanks. Uko rasta? Uko rasta? RSR, Rasta singer rapper. Yeah, the vibe. I like the vibe. Yeah, ni vibeful vibe. Ikindi nacho novuga nuko like ndibaza yuko uririmbira hejuru. Urumva like in R&B utegerezwa kumetriza nimba uri umuhungu nuririmbire hejuru gose wimanitse frame. Niyo mpamvu batariko barumva like the full, the full flow of R&B. Nimba kuri rap remanda kunda flow yawe, but another thing nacho you still urapurira hejuru. Urumva gerageza umanuke gatoyi and then chubishiramo inguvu nyinshi. Merci. Rasta singer rapper. Niko wavuze. RSR. ibicishije look Jupiter boy RSR. Mina kwambi. Niwasa. Niswa.
Bwana courage Merci. sana. Merci. Gizi nimekwambia afanya hip hop ni fresh. Sababu kuna vibe ya hip hop. Merci. Hata hiyo ya kuimba usisahau sana, lakini unaweza kwenda kujifunza tena zaidi. Uko vema na vonyo kila unaimba fresh. Mele mistari ya kweli ni changanya. Na ka vibe katoe kusema kana musi waka katoe. C'est 2 minutes tu. Courage sana. Thanks. Thanks. Merci beaucoup. Sawa. Rasta singer rapper. Yes, Bantu boy kumutanga. Andi, yuko fresh yo jamaa? Reka twakire ukurikira nawe si wundi ni 180 yitwa Mika Baraka Winner. Baraka. Mika. Yes. Ni Mikaele wala ni Mika tu? Mikaele hivyo. Mikaele hivyo. Nyumbani ni? Bwiza. Watu wa Bwiza Paradise. So karibu tena. Unaimba style gani? R&B. Karibu. Mbona kama mpole sana hivyo? Ndio jinsi tunakuaga hivi. T'es timide hein? Ndo alianza. Non, je te demande, t'es timide? Non. Hauko timide? Non. Chongelea sasa micro. Ndiro na iogopa hiyo microphone jo. Okay. Unatoka Bwiza Paradise? Ndio. Ndio kwenye ulizaliwa? Hapana. Oh, tu viens d'où? Je viens de la RDC. Oui. Uko watu wa Kananga? Non. Oyebi solo la Mangala? Yeah. To solo la Mangala. Okay. Ndeni kondeko? Calme. Kwa shamba. Calme. Kaka yo. Kwa tudanganya we. Kana hivi Mangala kaza mtia kiniti. Gongo hiki. Kinga ni piki. Watu washatembea mwa hii nchi. Misha nda Kinshasa lakini sasa siwe yeye pata. Umesema unaimba R&B? Ndio. Nakuamini. Tutajaribu hivyo. Courage. Merci. Ça devrait faire bien trop longtemps. J'étais avec ma meuf, elle me saoulait. Il fallait que j'aille voir ailleurs. Il fallait que j'aille goûter d'autres saveurs. Et depuis peu. Baraka, acha voga. Uko na voga msauti tunavisikia. Tu as peur. Hein? Hiyo mic mpandishe mzuri. Oui. Bien sûr. Sema kwenye micro ikuwekee kwa msau ukue kwa leze mkuimba. Ukitaka unaanza ikamata ukashika kwa hiyo tiji kisi unataka feel. Isogele tukusikie vizuri. Mwana nzambe. Sengila. Ndio. Ona, kuwa alezi. Sawa kuwa alezi. Au unanisikia voga mimi? Hapa. Au unamsikia voga nishi? Hakuna. Basi tushapendana kwa nichekea sana mpaka kuniambia bien. Au labda ni juice ya kusemesha na niogopa. Hapana. Ai. Ça devrait faire bientôt longtemps. J'étais avec ma meuf, elle me saoulait. Il fallait que j'aille voir ailleurs. Il fallait que j'écoute d'autres saveurs. Et depuis peu, à mon boulot, mon boss me fait comprendre qu'elle veut de moi. Pour moi, ça tombe bien, c'est bon pour une piste. En plus, j'ai toujours rêvé de cesse. Il a vraiment fallu de rien pour qu'on se mette bien. Tout ce qui était mien était sien. Se sont créés des liens. Je crois que c'est ma nature. Je suis toujours dans le problème. Je suis accro les aventures. Face à une femme, rien ne me freine. Je crois que c'est ma nature. Je suis toujours dans les problèmes. J'ai accro les aventures. Face à une femme, rien ne me freine. Avec ma meuf, c'était mais j'ai dû jeter ma meuf sans hésiter. J'ai recevé plein de cadeaux. J'ai mes meilleurs postes au boulot. Avec le temps, c'est devenu change. J'avais comme l'impression d'être son pion. Mon ex me rappelle, elle me manquait. Elle m'a relancé et j'ai craqué. Et pendant un certain moment, j'avais le dé en même temps. J'avais du mal à tout gérer.
je me suis fait virer. Je crois que c'est ma nature, je suis toujours dans les problèmes. Je kiffe trop les aventures, face à une femme rien ne m'effraie. Je crois que c'est ma nature, je suis toujours dans les problèmes. Aha. Kwangu uko sawa, lakini bado ungali na kaoga kako. Unaogopa, bon, hiyo ni kawaida, donc dans des compétitions c'est comme ça. Parfois on a peur, mais c'est bon, tu chantes très bien et Merci. tu as interprété très bien. Merci beaucoup. J'aime bon, t'as un cachet dans ta voix, les timbres, oui, c'est bon pour moi. Merci beaucoup. Oui, donc laisse-moi te donner quelques points ici. Michaela. Merci Mika. Merci. Courage beaucoup. Merci. Ouais. Bonne chance. Merci beaucoup. Acha boga pete yangu uko na nani ya bien, mais acha boga. Merci Sawa. beaucoup. Ilikuwa nyimbo ya nani? Ya Singila. Unampendaga sana? Ndio. Nasikia hata na kasauti unataka bana. Wewe na Merci. utapniangusha. Courage pete yangu, courage sana. Merci beaucoup. Unatokea kwa yangu. Mimi Tanganyika Kalemi. Ndio. Ulikuja unatoka Kalemi unakuja kuimba. Donc nishakuwa na 6 mois. 6 mois. Ndio. Umesikia ushauri? Ndio nimesikia. Nashukuru sana. Ndio. Kabisa nimeweka akilini. Ndio. Sawa sawa. Asante. Asante sana. Merci. Huyo alikuwa anaitwa Baraka Wina kutoka Kalemi. Acha tumpokee mwingine, naye si mwingine ni 182, anaitwa Mugisha Hisham. Guilain, ça va? Ça va? Mais c'est fresh. C'est poa. Kirundi Kiswahili. Kirundi. Uririmba ibiki? R&B. Igira kuri micro. 18. 18. Chibitoki. Yeah. Ocha kitanda chanje nawe kiradukumbuye. Uya migambi yacu nayo iradukeneye. Icambabaje nuko gusa wagiye utansezeye. Wirengagije byinshi byiza je nagukoreye. Yabibihe byasubira inyuma. Naja hamwe twatanguriye nkakosora amakosa yose nziko je nagukoreye. Ibihembayemwo ntibinyoroheye, kumara ijoro numva bikomeye, iwanje numva umuhera ariho watanguriye. I regret you, people want you back to me, and I swear I never do it again, cause in my heart I feel so low again. Yeah, I feel so lonely, I feel so lonely, I feel so lonely. Oh babe, please gerageza kunyumva. Uko sawa? Uko fresh. Unaweza kurudia ndani ya nyimbo. Toa kwanza mkono kwa mfuko. Sorry. Sasa utaimba kwa mikono mfuko. Hisham. Toa mkono mfuko uimbe, sawa. Awaimbagi na mkono mfuko. Ocha kitanda chanje nawe kiradukumbuye. Uya migambi yacu nayo iradukeneye. Icambabaje nuko gusa wagiye utansezeye. Wirengagije byinshi byiza je nagukore. Iyabibihe byasubira inyuma. Oja hamwe twatanguriye nkakosora amakosa yose sinjiko nagukore. None wavuze miaka 18. Hicho kitanda ni ufisi miaka 18. Sini hatari kweli. Yewa kao. Ya petit masoko costa. Petit masoko sawa. Wanakijua. Za kigeto hizo. Za kigeto. Wewe umeandika?
Uko sawa unaandika mzuri lakini ungana naoga. Uko unatetemeka peti yangu, unatetemeka sana. Natetemeka sana. Acha boga. Acha uoga dogo. Hata mpeteta. Acha uoga dogo, acha uoga. Yataishi. Uko sawa. Uko fresh. Okay. Unajisikia kurudia ndani wala? Unajisikia tena kurudia ndani? Hamna shida. Au unataka maji? Hata hapa naweza kurudia ndani hamna shida. Okay, acha uoga. Unaimba mzuri, acha oga uimbe sawa. Unaimba fresh, uko na sauti ka fresh. Uchagitanda chanje nawe kiradukumbuye. Uya migambi yacu nayo iradukeneye. Ikibabaje nuko gusa wagiye utansezeye. Wirengagije byinshi byiza je nagukore iyabibihe byasubira inyuma noja hamwe twatanguriye nkakosora amakosa yose nzikonje nagukoreye ibihemba yemwo ntibinyoroheye kumara ijoro numva bikomeye iwanje umuhero numva ariho watanguriye I agree to paper want it back to me and I say I never do it again cause in my heart I feel so low again yeah I feel so lonely Isham sawa. Okay. Sasa bonne chance. Bonne chance. Thanks. Akaribona kiwawe. None wa 18 warimbe gitanda kwe. Isham garuka kwanza. Icyo gitanda ni gitanda cyawe cyo. Wanataka kumbaza kizibibazo kinisha. Ni inspiration yaronse. Inspiration. Gusa gafite melody ryoshe from. Naambiwa vitanda nyie. Mimi niko na point zangu dogo. Nakupa point zangu ziada.